Mu ntara ya Makamba hari imice ibiri y'abarimyi borozi. Umuce wa mbere ni uw'abarimyi bafise uburyo bagakoresha abakozi benshi kuko umwimbu uheza ukajanwa ku isoko. Hakaba rero n'abarimyi bato bato bikorera ku giti cabo umwimbu bakawufungura bakanabika n'imbuto. Ikibabaza abo barimyi bato bato nuko iyo bagiye gutora umwavu w'ikizungu bishuriye amafaranga, abajeje gutanga uwo mwavu baca babananiza mu kubakoresha ibikorwa rusangi imbere yo guhabwa imifuko y'umwavu bakeneye. Ivyo bikorwa rusangi abo barimyi bategekwa kubikorera mu kibanza kizokubakwamwo isoko nshasha ya Makamba, nk'uko umwe muri abo barimyi avyigana. Ayo Makamba tarafise ikibazo cerekeye amangre. Ubu abarimyi bose barahejeje kurihana, rero tugiye ku masitoke y'amahanga basha kwibangere, batubwira yuko mwagero yaheze, kaboneka myaje tukaza tumamuka ngo yaheze. Rero ikibazo cane si ikindi, ubu nabo batuye sisiteme yuko ngo umuntu imbere yuko aronka angere ngo abanza kuja gukora ibikorwa rusange bakamwandika, umukuru w'umutima akamwandika. Ivyo bintu birakumva mukuru w'intara ya Makamba, hariho ahantu hari akaburi bahambamwo abantu. Rero umuntu imbere yo kuja gutora umufuko banza kugenda gukora ibikorwa rusange ahantu mu gutema, mu gukwagura, mu guharurira ahantu nyene hazunguruka zohashira mu isoko. Abo barimyi basaba abajejwe intwaro n'abajejwe uburimyi ku rwego rw'intara ko botandukanya ibikorwa rusangi n'ikiguzi c'umwavu w'ikizungu, kuko umwanya bata bagiye muri ivyo bikorwa rusangi bakora ku nguvu biheza bikabacereza mw'iteragira ry'imbuto. Tubibutse ko umukuru w'igihugu aherutse gushikiriza mu kiganiro c'abavugizi b'ubushikiranganji butandukanye n'abamenyesha makuru yategetse ko ata murimyi akwiye gucegwa kandi yararishe ifumbire.